Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Cɛ ku jɔɔc a gua̱a̱n ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ ɣöö nak kɛ Nuääri kɛ Nuääri. So thilɛ ruacdädiɛn, ala kɔn Nuääri kɛ kɔn bi rɔ̱dan a bɛl kä rɔ̱dan kɛ ɣöö lia̱a̱ kɔn la jaa tuuk ɔ kä bɛ guuni kɛ kɔn bäni. Kɛn gaat tin kɔn tin naŋ kɛ ja̱th naŋ jɛ kä Ulaŋ ɛnɔ kɛn kɛ gaat Nuääri. So kɛ gaat Nuääri ti ca kɔk ɛnɔ ca kä kɔk kɛ yio̱w ɛ nɛy ti kɔn cikɛ kɔk ɛ ko bikɛ ja̱th bi kɛn dhil naŋ ni kä Ulaŋ. Naŋdiɛn kɛ jɛ ɛ ɣöö bi kɛn thɔrbiɛlikiɛn, wulinikiɛn, kɛnɛ tɛt cɛrikiɛn tin mec wi̱i̱nikiɛn bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ wä näk. Ɛ jɛn ta̱a̱dan tuɔɔk. So ɛn ɣöö banɛ dan bɛl, of course dee naar bɛl kɛ ɣöö mi ci kɔn jäl kɛ ca̱r kɛl, mi ci kɔn jäl kɛl. Okay. Ram mi nhiam min wa tekɛ lat ɛmɔ ɛ gua̱n nyɛ gath kɛ kiɛ trader ram mi cɔal i̱ Thäm Boruac wa ram kɛl. Ni ti kɔn in kuti diaal ikukɛ lat. Name of those who try to take gas oil or diesel to Ulaŋ are. Ni ti kɔn in naŋ kɛ jath cɔal i̱ diesel ni naŋ jɛ kä Ulaŋ, gat kɛl cɔal i̱ Tɔr Thieciot Gatkuɔth thil run 35. Gat kɛl ɔ diɛn cɔal i̱ Kɔway Lual Both thil run 20. Ɛnɔ wa buma diɛn ni mi cɔal i̱ Tɔr Kɛl buma, tikɛ Tɔr Kɛl. Ram dɔ diɛn la gua̱n bo̱o̱t kɛ cɔal i̱ Kan Bathing Leny. Ɛnɔ kɛn ni tin kɔn tin ca jɛ go̱r ni ɣöö ba Nuääri ba kɛ näk kɛ tetdiɛn. So nɛ mɛ mi lɛ rɔɔdɛ. So mi go̱r ɔ dee Nuäär diaal dee kɛn tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛnɔ kɔn kɛn kɔn la riɛk ɔnɛ. Ɛnɔ kä lat jɛ kɛ tet Nuääri kɔn te rɛy wi̱c kä Juba ti la tin cɔl kɔn kɛ i̱ Nuäär wee. So kɛn ni kɔn in nak kɛ Nuääri. Riɛkdan kɔn Nuääri gua̱n tɛɛran la kɔn a moc kɛ chance i̱ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, okay. Ci kɔn diɛɛr kɛ ɣöö jɛn näk kɛ kɔn lɛɛl kɔn di, we don't care about that. Mi mɔ jɛ la riɛkdan nɔ bi dämuɔr guic ɛn ɣöö ko ji̱ betrayed, okay. Ni lɛ a pany na li̱w kɛ jɛ mɔ kä Ulaŋ Nasir. So dee raan dee mi ci nɔmɔ dee lat? No. But ŋot wä ni kɛn kɛ wä wä nhiam. Ɛn tɛɛ lɔcdiɛn lo̱ŋ ko ci ja̱a̱ŋ jɛ cop kä Ulaŋ. But this is pathetic and mi jiɛk lɔŋ ci mi gɔaa. So Nuääri go̱rɛ jɛn wä dee kɔn car kɛ dup tin kɔn dee kɔn nhiam kɛ jɛ kɔn ɛ ti nak ni kɔn. How long bi kɔn put up with their nonsense? Go̱r kɔn duɔ̱p mi dee na gua̱n tɛɛr ɛn näk kɔn min te rɛydan dee kɔn ti lar rom lät mɔ jiɛkä. So ni can car gɔaa wee wä nhiam. So jɛn a tuɔk nɔmɔ kɛn ni ti kɔn ya ciöt kɛn liŋ gua̱th mɔn wä tekɛ tet kä lia̱a̱ dan li̱w kɛ gaat Nuääri rɛy ro̱l Nuääri kɛ kuakä kɛ ni wä dee ja̱th yɛ naŋ. Bi kɛn a go̱r bɛ wä ni kɛ jɛn kɛ Nasir bɛ wä ni kä Ulaŋ. Lo bɛ luɔk ji̱ jiɛɛr. Ci Kuoth kɔn luäk kɛ ɣöö ca kɛ kɛp, so ɛn a kua gui̱n duɔ̱p dan ba guic ɛn ɣöö ŋum bi rɔɔdɛ tuɔk ɣöö wä nhiam. Ɛn bia te mal.